Am Mäerz hate mer den éischte Landwirtschaftsdësch. Do hu mer laang diskutéiert a mer hunn am Dialog e Kompromëss fonnt. An dofir sinn ech extrem frou, datt mer déi Upassungen, déi mer do festgehal haten, elo schonn am Agrargesetz gestëmmt kritt hunn. Mir sinn all frou mat de Liewensmëttelen, déi hei zu Lëtzebuerg gemaach ginn. Made in Luxembourg, cool, flott, nobäi, kuerz Weeër an e ganz goude Geschmaach. Dat aktuell Agrargesetz, wat eréischt ee Jar al ass, ass awer dofir net performant genuch op an mir hunn dofir ënnert der Landwirtschaftsministerin Martine Hansen schonn elo no engem Jar Ännerungen erabruet. Zum Beispill am Wäibau. Do si vill ze vill Wënzer op der Streck bliwwen. Mat deem neie Gesetz, mat deenen neien Ännerunge kënnen déi erëm matmaachen, wat garantéiert, dat mer méi en nohaltegen, zesummenhänkende Wäibau op der Musel weiderhi kënnen maachen. Dat ass ganz wichteg, well et si schonn genuch strukturell Problemer do. A ganz éierlech gesot, an der aktueller geopolitescher Situatioun, an därer mer dra sinn, ass et wichteg, dat mir hei am éisem Land méi eng grouss Liewensmëttel an Nahrungsproduktiounsversorgung hunn, fir dat mer net ze vill vun aneren ofhänken. An och dofir kënne mer erëm nach eng Kéier nëmmen en Opruff maachen, Iisst an drénkt Saachen, déi heiheem nobäi gemaach ginn.